hamu naung tarsangapi hami, barang ni hulahula dohot tulang nami. Tontu sahali tamarhite tapamangboto tu Amanta Debata. Tuhan na di ginjang. Tuhan na di ginjang. Tuhan na di ginjang. Apui bere nami na jadi. Apui roha. Jadi songon i ma di berengku, bere hasian, nang songon i di berengku naposo, berengku siboruboru. Jadi, ison berengku hasian, adong songon ganti ni inuman etek. Jadi godang do na so dope suhut, alai sude do hamu bertutur berkacita. Ya, inang, ya. Holan do simotomuna rongkos inangku. Rahasiaku, rahasiaku na hubaen selama 2 tahun manang tulangmu dung laho sedikit pesan tidak sedih. Bukan saya tidak cinta. Alai hubayangkon molo huingot ma anak marsahit au. Marsahit au, ise ma urusan. Jadi i do dak, holan i do rahasia dak. Na porlu huhatahon tu pada saat on. Jadi on ma nuaeng songon ganti hidup na mulai itu. Pasahaton ma tu ho berengku hasian. Ison sian Manabu, Manabu tu Patunggul. Taruli-uli. Yang tinggal bilang nak, dok hata so tu lalai, Pak. Ate? Eh? Cukup ya? Songon i barang. Hupasahat hami on songon ganti ni ilmu ni ate. Da, bre. Nah, ingat. Pas nasihat ni tulang ya. Tidak perlu kau masak lagi. Sudah ada yang menghiburmu. Dia sudah senang, kan? Nggak capek lagi kamu urus ini. Oke deh, nah. Belajar, nah. Jadi, sebelum tatutup acaranta, marende hita muse sian Buku Ende.